Di hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Raja i Raja Simbolon, boru bere, ibebere. Masuk ma hita tu bagas. Asa jongjong hita dison manjalo haroro ni horong ni hulahula dohot pomparan. Di hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Simbolon rap dohot boru nami. Asa masuk ma hita. Ito. Ito. Ini do, Kak. Boy. Santabi ma di hamu raja na huparsangapi hami, hulahula nami raja i Raja Balaung. Raja nami Raja Bolon, hombar hudos ni rohanta di na bodari hita na martonggo raja, ala nunga dapot di tingkina Raja Bolon, molo nunga mangarade hamu asa hutomutomu hami, songon i ma hupasahat hami marga mauliate. Tu hita pomparan ni ompunta Malau Raja, ala nunga ro be di ujung ni pargaleonta, masuk, masuk, masuk. Nunga boi be. Bolas ma, bolas. Ise ma ho manjalo iborat? Nga dua ma be, sidampar godang. Nga sungkun be. Ise ma hamu, ise ma hamu. Asa, abe. Boha tulang, mangarade hamu. Nunga be, raja ni amangboru. Songon i ma di hamu amang parmusik nami. Ala naeng masuk ma raja ni hulahula nami, raja i Raja Balaung. Asa dingkan hutomutomu hami amang, baen hamu ma na hombar tusi. Horas ma amangboru. Horas ma tulang. Jadi, andorang so tamulai, asa patorjung hami jo, i ma na laho songon tertib acara nami. Gabe, gabe raja nami. Annon tamulai ma dohot marende. Dung sai dibaen ma tangiang. Dung i amangboru, pasahaton nami ma nian songon ulos saput ni iboto nami on. Dung i annon marujung ma dohot angka ulos holong. Gabe ma. Baen ma nunga hata siap, baen nunga hata. Atau togar-togar, lanjuthon ma. Gabe, gabe. Jadi, asa tamulai acaranta. Jadi, na roha songon na somal ma marende hita songon ganti ni andungta tu ito na tapadopado. Parmusik, baen hamu ma jo amang sian Buku Ende nomor 353. 353. Parmusik. Mangihut ahu di tano on. Sai tostosku nama i laho mandapothon surgo i. Tapasada rohanta, martangiang hita. Debata Jahowa, Amanami parasi roha, Amanami na hutanda hami marhite Anakmu Jesus Kristus, siaphon hami. Ditatap jala diida Ho do ale Tuhan parpunguannami dison, i ma na marsuap-suap i do hami. Tangkas do ditatap Ho sian habangsaonmi ale Tuhan. Di na padop-padop bangke ni itonami hami dison. Alani i ale Tuhan, sian hadirionnami, diboto Ho do hagaleonnami, mansai lungun jala monsa do rohanami di ombas on, hinorhon ni parsirangan. Tarlumobi ma keluarga besar Simbolon, songon i nang bere ibeberenami, Amang. Diboto Ho do hagaleon nasida. Alai na mangelek ma hami sian asi ni roham. Huhut maporus hami mangido pangurupion. Ai huboto hami, Ho do pangapuli na sumurung. Antong ale Amang, pasada tangiang hami dison, keluarga besar Simbolon dohot Malau, asa haol ma sian habangsaonmi, keluarga Simbolon, tarlumobi pinompar ni itonami on, asa unang loas nasida mandele pahot haporseaon nasida. Lean hagogoon, lean tongtong dohot pangkirimon na mangolu. Jala sungguli roham ale Tuhan, ingkon dalanannami do hape hami angka jolma na mangolu. Ai partangisan do hape anggo hasian on. Alai porsea do hami ale Tuhan, di tingkina muse na laho pajumpa do hami sogot di inganan naung pinarade i. I do pangkirimon na naeng sipasahaton tu pinompar ni itonami. Hombar tusi ma nian di parpunguannami, ro ma hami horong hulahula, Malau raja dohot boru, bere na adong di Bandung on, pasahathon angka poda, pasahathon ulos songon ganti ni sapu tangan mangapusi iluk tu berenami. Tarlumobi pasahathon ulos parpudi tu itonami on ale Tuhan. Ai hurajumi hami, dihalomohon Ho do angka ulos sisongon on. Alani i ale Tuhan, jongjongi ma parpunguannami on, asa unang maralo tu lomo ni roham. Asa saluhutna na huulahon on ale Tuhan, hombar tu lomo ni roham, gabe mamboan hasangapon ma i tong di harajaonmu. Antong ale Amang na basa, sian na mamulai sahat tu na mangujungi annon parpunguannami on, jongjongi ma sahat tu na. Mauliate ma do ale Tuhan, molo tung dung songon on angka ulaon ale Tuhan, disangkapi keluarga do mamboan bangke ni itonami on tu bona pasogit, antong hupasahat hami tu ale Tuhan, Ho na manangan-nangan nasida di pardalanan, tolhas ma tu bona pasogit, ndang hurang manang aha. Molo nunga tingkina muse ale Tuhan, naeng mulak angka iberenami nang keluarga tu Bandung on, Ho tongtong na manangan-nangani, sahat ma muse nasida di Bandung on di bagasan dame na singkop i. Antong mulai hami parpunguannami on, holan mangasahon goar ni Anakmu Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Jadi, Boru, boru. Boru, boru nami, ro son. Ro musu. Boru. Guru, guru. Jadi, ito, Raja Juli, dison ro do hami diboto bapam na mangkaholongi ho. I dope huroha tingkina ito, ingkon pasahaton nami ma sapumu na laho mangadopi Amanta Debata. Las ma ito tondim dohot dagingmu, manapoti na uli ma tu angka pomparanmon. Asa anggiat lobi sian ho ito ganjang ni umur dohot hasangapon na laho siadopan ni angka ibebere nami on. Las ma roha ni dagingmu dohot roham ito, manapoti na uli, manapoti na denggan. On ma ito salimutmu na laho mangadopi Amanta Debata na di surgo i. Sonang ma ho ito di surgo hasonangan i, manghorasi ma tondim tu sude angka pomparan dohot tu sude hami na tininggalhon. Songon i ma. Jadi songon i ma amangboru. Songon i ma partording ni partondion nami sahat ni iboto nami. Gabe, mauliate ma tulang. Jadi amangboru. Gabe na uli raja nami. Dung sae dibaen hami saput ni iboto nami on. Asa anggiat tu tiurna langka ni angka ibebere nami on tu joloan ni ari on, baenon nami ma, pasahaton nami ma ulos holong. Songon i ma nian. Gabe tulang na uli, ulaon raja i ma. Mundur sedikit, mundur, mundur. Bentar, bentar. Oke, udah, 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 udah. Songon dia ma teknisna amangboru? Dison ma langsung tulang. Dison. Parjolo ma sian anak sian hami. Jadi pasahaton nami ma ulos holong. Jadi didok roha nian, gomang pomparan ni namboru nami on, rap pasahathon ma hami ate, Raja Simbolon. Gabe, horas. Molo songon i do diuduti muse annon tu pahompuna, tarsongon i ma didok roha nian. Oh, gabe na uli tulang, alai nangkin maksudhu ala kebetulan bawa annon boru sekalian rohangku, alai pangatur ni tulang ma. Songon dia ma na uli tulang, mangihuthon ma hami pangatur ni tulang ma. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu angka bere nami, pomparan ni namboru nami naung jumolo mangguling ari on. Dison ro do hami angka tulangmu, amanguda, sian pomparan ni Ompu Malau Raja. khususna na adong di Kota Bandung on, suang songon i nang tulangmuna ro sian Kota Bekasi. Patuduhon di angka holong dohot pangkilalaan, i ma di naung jumolo namboru na huhaholongi hami on, borhat mandapothon Tuhan. Jadi dison singkat ni tangiang nami, parhitean ni tangiang nami, pasahaton nami ma ulos tu hamu angka bere nami, pomparan ni namboru nami on. Gabe. Asa marhite tangiang nami i nian, pininta ni tangiang nami angka tulangmuna, asa lam tu sadana hamu pomparan ni namboru nami on. Ganjang inna tiang ni sopo, umganjangan tiang ni rorobot. Nunga ganjang umur namboru naung jumolo manggohi ari on. Tangiang nami tu Amanta Debata, sai umganjang ma umurmu angka pomparan ni namboru nami. Jadi asa pinantikhon hujur ma inna topi ni tapian, manang na tu dia pe hamu saluhutna mangalangka pomparan ni namboru nami on, tongtong ma dapotan di angka parsaulian. Asa lomak pe inna silinjuang, lomak so nipaboaboa, manang na tu dia pe hamu angka bere nami saluhutna mangalangka, sai tongtong ma dapot di angka pangomoan. On pe ro ma hami laho pasahathon parhitean ni tangiang nami, mangarade ma hamu angka bere nami. Suang songon i hamu amang pande nami, Thomas. Baen hamu amang gondang na hombar tusi. Jadi suang songon i ma nang di hamu ibebere nami ate, ibebere nami na tolu. Parhitean nami do on marpangidoan tu Amanta Debata, mangulosi daging ma on tu joloan ni ari on, alai anggo mangulosi tondimu tongtong ma Tuhanta pardenggan basa i. On ma, on pe amang pande nami, baen hamu ma gondang na hombar tusi, naeng borhat hami pasahathon parhitean ni tangiang nami. Jadi on pe pasahaton nami ma sada tu pahompu. Gabe tulang, gabe tulang ma. Amang, ada di bea. Jadi di hamu amang pande nami, Baen hamu ma gondang na hombar tusi. Horas, horas, horas. Jadi songon i ma tutu di hamu keluarga besar raja i, Raja Simbolon. Gabe, Tulang. Di naung singkop amang hupasahat hami parhitean ni holong manang parhitean ni tanggung jawab nami, i ma di ulos saput tu namboru nami dohot ulos holong tu saluhut pomparan. Molo tung songon i pe amang na boi hupatupa hami di partingkian on, i ma marhitehon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, tangiang nami tu Amanta Debata, mangulosi daging ma i anggo Tuhan, mangulosi tondi tongtong ma Tuhanta pardenggan basa i. Molo tung so boi be ris hupasahat hami di angka saluhut hamu angka na marhahamaranggi, sai dapot ma ari na uli, ari na denggan, tarlumobi ma angka di angka ulaon las ni roha. Boi paganjangon nami tangiang nami tu joloan ni ari on. Jadi tarsongon i ma partordingna. Jadi dok roha asa tauduti ma muse acaranta te. Sahat ma hita tu na pasahathon angka hata na uli, hata na denggan, tarlumobi ma di angka hata tangiang. Jadi dok roha, parjolo ma hupasahat hami tu hamu raja ni amangboru nami, boru, bere, ibebere. Hamu ma marsiaturan raja ni amangboru. Jadi ise ma hita, boru, bere? Wah, ise ma hita mantong hata. Parjolo ma sian hami na hera te. Langsung. Mate. Jadi mauliate di hamu na hulahula nami na mangan tu hami. Gellengna. Punguan na marhabot ni roha. Aha pe na terjadi, aha pe na masa, tongtong do hita mandok mauliate tu Tuhanta. Ndang boi hita luput. Alani i, dohonon nami, sai dipasupasu Tuhanta ma hamu na saluhut na tininggalhon ni omanta on, i ma pariban nami. Hami ro sian gelleng, boru, bere nang dohot ibebere sekaligus ma on. Mandok, di saluhutna angka parsitaonon on, ingkon sabar do hamu, iantusi hamu do hata Batak kan? Oke. Asal ma na iantusi hamu amang. Unang annon dipandokkon hata niba pe ndang iantusi hamu, sai hira na mabaor lubang. I do. Jadi di hamu boru nami dohot anakkon nami, asa songon on parlaho ni oma on, harus tabah kalian di semuanya ini. Terimalah dengan secara baik dan berdoalah kepada Tuhan supaya mama kita ini diterima di sisi. Amin. Apalagi di hamu boru nami dohot anakkon nami, on na laho boanonmuna ma omanta on tu bona ni pasogit. Na borngin hubege baritana sian Tarabunga ninna, hape Tanjung Bunga do. Alai sipata husesali diringku jala husalahon, alaman nami do Tanjung Bunga, i tano hon laho. Ndang huboto hamuna na sian Tanjung Bunga. Ahu do na sala sebetulna. Alai sala i pe ndang pola borat da. Alana i rap hita bulangan amang dohot hamu angka boru nami. Margaigai dope hami di arisan, arisan ni tulangta raja i Raja Malau dohot inanta na parjolo borhat on. Aha ma hudok tu inang on, o i pariban, momok ni, asa tabo sehat na ho. Ningku dope. Mungkin lah minggu keempat yang lewat. Minggu na ro, arisan ma muse. Boha baenon bah, angkang, ninna dope tu au. Hape songon on ma tingkina. Pintor parjolo i ma na borhat mandapothon ama i. Aha ma sidohonon nami, holan tangiang do sian hami, ianggo hami boru ni raja i. Asa anggiat tininggalon ni inanta on, horas so haribo-riboan hamu saluhutna angka ianakhon. Alai saya berpesan kepada kalian. Godang do di halak hita amang, i ma asa didok, molo mamereng rupa do inna uli ni jolma jolo do. Alai anggo hami angka na uli, hampuru do ibereng hami inna uli ni jolma. Mungkin kalian kurang mengerti. Molo hami natua-tua, hampuru inna ibereng hatinggalon ni jolma. Molo sedia sekali kalian semua, anak dengan borunya inang ini, yang ditinggalkan mama ini, itulah kebaikannya. I ma artini molo natua-tua didok hampuru. Ndang kacung. Godang do holan di jolo. Alai au sebagai gelleng ni hulahula na mandok, di paninggalon ni amanta on sotung adong hamu na marsoal. Pasada hamu ma rohamuna, asa tongtong sada hamu na dipasupasu Tuhanta, tarlumobi ma bereng hamu ma amang, bereng hamu ma boru, haroro ni angka tulangta i. Songon i udu do saluhutna on ro, holan na laho turut berdukacita do manaruhon holong mamereng hamu. I do satu-satu. Selanjutna, masigantung arisan di tinggalon omak on. Kalianlah yang diharapkan untuk penerusnya. Jadi molo so dipatandaon hamuna do dirimuna tu hulahulanta on, hulahulanta on, nang dohot Simbolon, ketinggalan sudahlah di belakang dia. Holan i do pesanku. Ihuthon hamu amang, ihuthon hamu ito. Apalagi hubereng do na mangihut-ihut omakta on tu arisan, ndang do nang. Boru. Holan on do hutanda hamuna da. Maaf. Asa tong tangkas do hutanda di banda selamat diihuthon omakta on. Burju ni tongkon tahe ate, sai ihut do memang kemudian na. Jadi, on pe, sai Tuhanta ma tongtong na mamasumasu hamuna, di na laho borhat hamu tu bona ni pasogit, asa unang adong mangkalangkalangi manang na dia, sampe na laho mulak tu tano pangaredakan on. Asa tongtong hita boi pajumpang di bagasan angka sukacita dohot las ni roha. Tarlumobi ma molo ro hamu tu arisan haduan. Disi pe sabotulna manang na di na mangapuli di bagasan hami hata nami. Jadi molo laho na hubagasan hita ma alana, annon boru do langkat dari, tak boleh jadi masalah. Jadi molo di hita na maragama amang, bah, hamatean i do na keuntungan. Kelahiran itu untuk Kristus. Jadi molo beruntung, molo holan orang sepintas lalu, hamate pe keberuntungan inna. Alana i do dalan tu surgo hamatean. I do keberuntungan. Jadi, bah, mauliate godang ma ari Tuhanta, sai Tuhanta ma tongtong na mangiring hamuna. Sampe tu ulaon ni ari on do angka na mangiring sada ni roha di hita, tarlumobi sada ni roha. Jadi songon dok umpasa ma dohonon. Taon i Tigaras ma inna lombok parenggean. Horas-horas ma hamu tininggalhon inanta on saluhutna. Dia mangalangka, disi ma dapot parsaulian. Iya. Songon i ma hata sian hami, boru bere dohot ibebere. Mauliate ma di. Mauliate ma. Jadi mauliate ma. di hamu amangboru nami, di na dipaganjang hamu tangiangmuna amangboru. On pe sahat ma partingkian tu hita na marhahamaranggi. Didok roha ala torop do dison hamu paniaran, parjolo ma hupasahat hami tu hamu sangapon di hamu paniaran nami. Itulah mungkin ya, Pak. Waktu Jumat malam yang Nantulang bilang, itu perpisahan Mama dengan Nantulang. Datang ke Nantulang, makanya Nantulang bangun dari tidur. Yang Nantulang tanya ke Boy, "Pakai ada nggak baju Mama yang merah ini?" Berarti ada perpisahan terakhir ke saya ya, Da, ya. Nggak ada lagi teman guyon, teman berantem, Da. Kenangan bersama Bapak Surgawi ya, bersama Mang Lau. Ada berangkat bareng-bareng lagi, ada. Untuk Boy, sebagai pengganti Mama sama Bapak, kami angkat pulang dengan Nantulang. Jadi kita tunggu yang tiga ya, Pak, ya. Kalau ada apa-apa, selalu konsultasi dengan Tulang ya. Waktu kemarin juga Nantulang sangat kaget sekali. Tulang terima telepon udah nggak bisa apa-apa. Mungkin Tulang menyesal dari bulan 7 Mama maksa-maksa pengen ke rumah. Nantulang marah sama Tulang waktu itu. Kemarin baru kerasa mungkin bahwa itu penolakan Tulang. Mungkin pengen menginjak rumah kami terakhir. Cuma Tulang nggak peka. Kalau Nantulang bilang, "Oloi, oloi, repot. Itu sakit." Mama marah-marah. "Eda, naon repotna saya mau ke rumah. Si itu kenapa nolak-nolak?" "Nggak tahu lah, sukut lah itom," kata Nantulang. Jadi, maafkanlah kami, Eda, ya. Dijauhi Tuhan, kami mohon dimaafkan sama Eda. Ini terutama itomnya yang nolak Eda ke rumah ya, Da, ya. Kalau saya nggak mendukung. Nggak ada lagi yang bisa Nantulang bilang ya, Boy, ya. Sama Ellen, Fitri, sama Juli, sama Amang Ella juga. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya di depan almarhum Mama ini, biar kalian tahu ya. Nantulang minta maaf dengan Tulang yang sebesar-besarnya. Kiranya damai bersama Tuhan. Apabila nanti malam atau nanti subuh Eda diberangkatkan menuju Pondok Bidara. Selamat jalan, Eda Kokom. Tenanglah bersama Tuhan ya, Da. Maafkan kami. Hipas-hipas ma maksudnya. Mauliate. Oke, sahat ma tu hita na marhahamaranggi. Didok roha, parjolo ma hupasahat hami tu Parjolo hupasahat hami tu hamu anggi nami, Hasako. Mauliate di ulaon nami. Memang pertama begitu orang meninggal, memang betul, oh, itu ada yang kaget memang. Kalau di depan bicara bukan barangkali, itu aja kita luar biasa, semangat dan semangat dan semangat. Kalau mama ini yakin dan percaya, sudah yakin dan percaya bahwa ini sudah menjadi bagian Yesus. Ada Bapak kita, ada Bapak kita, itu Yesus. Kalian tidak kehilangan apa pun. Berpegang kepada Tuhan, yakin kepada Tuhan Yesus yang akan menuntun kalian. Kemudian ada Bapak Muda, ada Namboru, ada tulangku di sini. Apa panggilan kemarin? Kalian tidak apa-apa, kalian ada Bapak, ngomong sama tulang, ngomong sama muda. Ketika kami selalu akan lebaran. Apa yang kau bilang kemarin? Ketika pulang kau, kasih tahu tulangmu, kasih tahu mudamu, bicarakan apa segala macam. Kalau sekarang, orang nasihati, belum masuk ke kalian. Kenapa? Karena di sini. Nanti setelah kemudian, seminggu kemudian, baru merasa kalian, ma, nasi, ma, ini, ma, baru merasa kalian. Itu. sekarang, sampai sekarang belum masuk. Jelas, dari kampung, kami juga yakin, percaya. Begitu barang cuma selamat jalan dan selamat ke ya. Hupasahat hami ma muse tu ari sian Bandung Timur. Santabi di luluan na pinarsangapan, di luluan na marhabot ni roha. Mauliate jumolo tapasahat tu Amanta Debata. Molo tung pe bagas tingki on na marsuap-suap i do hita tutu. Alai boha ma dohononta, tongtong hita mandok mauliate tu Amanta Debata. Nang songon i ma di hamu di keluarga ni amangboru nami, namboru nami. Secara khusus ma on di bere nami, bebere nami, saluhutna na huhaholongi hami. Dison ro do hami bere, amangboru, sian tonga-tonga ni parpunguan nami, Malau, Bolu Bere, Ibebere Simanung Raya. Secara khusus ma on hatangkon bere amangboru, sian hami dongan ni namboru on, sarisan wilayah Bandung Timur. Na dohot do hami dison bere na mangkilalahon molo namboru on nunga sonang. Secara pribadi bere, saya sendiri, molo kehilangan hamu, au sendiri pe kehilangan. Asa hudok songon i, termasuk ma namboru on, molo marpesta hami manang na dia, manang marrisan, selalu do nebeng namborungkon, Bapa, annon naeng mulak rap hita. Jadi secara jujur bere, saya juga terpukul di situ. Alai dia ma dohononta berengku, bebere nami, Tuhan do na pasauthon, na manangkapi di saluhutna di parngoluanta. Alani i bere, tapasahat saluhutna di angka lungun ni rohanta i. Pos roha nami di parbagoi Tuhan ma ho bere, na naeng mandalani parngoluan, tarlumobi ma berengku sian hami si Boy. Ini merupakan tanggung jawab besar. Bapak sudah nggak ada, mama juga sudah pergi. Kami percaya ya, kamu akan mengatur baik-baik semua ini, otomu. Apapun yang menjadi rencana ke depan, kami mendoakan rencana yang baik. Kamulah sebagai bapak, sebagai ibu, buat bere-bere ini semua, otomu ini ya. Jadi kami percaya semuanya akan baik-baik saja. Terutama mungkin annon bodari manang sogot, yang mula-mula ma namboru on, tubu na pasogit, manaruhon tu na partokinon i. Tangiang nami tu Amanta Debata, manang na i dalan pe hamu, i darat manang na di udara, Amanta Debata ma na mandongani hamu, dipas-ipas hamu di pardalanan. Angka rencana di na naeng pataru namboru nami on, Amanta Debata ma na mandongani hamu, mardalan dohot denggan ma rencana i dohot ulaon i sogot. Nang songon i sogot, balik hamu tu Bandung on, tangiang nami tu Amanta Debata, anggiat dipas-ipas Tuhan hamu, sahat muse hamu di parsirangan on, di bagasan hahipason, ndang hurang manang aha. Songon i ma saotik hata sian au, sian timur, sahat ma muse tu barat. Mauliate, Tuan. Jadi, dirasa kita, tapi saat ma tu ketua umum. Mauliate ma di Tuhan, di hita sude punguan na mardomu ni roha. I ma di siala Debata, iboto nami, na hinaholongan ni roha nami. Di hamu raja, amangboru nami, Raja Simbolon. Gabe, Tuan. Mauliate do dohonon nami, amangboru. Denggan dipature-ture hamu ulaon na laho paborhathon iboto nami on. Las do nian roha nami, amangboru. Alai songon i do tingkina. Molo manurut hami, terlalu cepat do dipanggil Tuhan iboto nami on. Siuli lagu molo na pinajingjing do iboto nami on di hami. Pomparan ni ompung nami Raja Malau se-Bandung Raya. Sude do hami merasa kehilangan. Na lagu iboto nami on, iboto pasangaphon angka ibotona. Diajari iboto nami on do sude angka bere nami on patuh mandokkon tulang tu hami dan menghormati hami setiap bertemu di mana pun berada. Alani i amangboru, lae nami pe na parjolo dialap Tuhan, manusul muse iboto nami on dijou Debata. Ndang terpikiri hami sebagai ibotona, sebagai manusia biasa, rencana terindah na sian Tuhan. Alai pos do roha nami, raja ni amangboru, Raja Simbolon. Ndang na matean ama dohot na matean ima angka ibebere nami on. Yakin do hami di gaya-gayamuna, yakin do hami di angka perbuatanmuna. Ndang na rafar angka iboto nami on, bere nami on dohot laengkon, baenonmuna. Anak ni raja do hamu, raja i Raja Simbolon. Diboto hami do angka na denggan, angka na uli naung dibaen hamu tu angka ibebere nami on. Mauliate ma di hamu, raja i Raja Simbolon. Naung denggan angka ulaon on, sahat ma annon tu boanon ni nasida tu bona pasogit. Mauliate ma, raja ni amangboru. Mauliate ma tulang. Tu Boy, Yuli dohot angka beberengku nasi. Sebenarnya tulang nggak mau ngomong apa-apa, tapi terpaksa. Karena molo mangkatai tulang pasti nangis. Mabiar au terpengaruh tu psikismu, gabe loyo mentalmuna, lemah fisikmu. Sementara malam ini akan kita bawa, akan kalian bawa ke bona pasogit. Dibutuhkan tenaga yang ekstra, amang. Boy, dibutuhkan ekstra bere, aso sehat hamu, selamat sampe tu Tanjung Bunga. Las roha nami mamereng amang tuam dohot abangmu siap ro sian bona pasogit holan mangalap bangke ni anggi boruna on. Mauliate ma amangboru, ganjang ma umurmu, asa adong paihut-ihuton ni angka borumu dohot anakmu on. Nanti amang, songon kemarin tulang bilang, nanti kita nangis. Ya, nanti kita akan nangis. Sekarang boleh nangis, tapi terbatas. Masih ada yang pekerjaan untuk membuat mama ini bisa lebih berharga di mata manusia dan juga di mata Tuhan. Jadi kita harus antarkan ke tempat yang terakhir. Setelah itu boleh kita bersedih. Saya mohon maaf ya, Boy, karena Dewi, adik-adikmu ini dijaga, Inang. Bere. Tulang kalian tidak ragu, kalian punya kemampuan untuk itu. Ya, harus tunjukkan sebagai tanggung jawab individu untuk orang tuanya masing-masing. Kita ada tanggung jawab masing-masing. Nanti selanjutnya akan kita bicarakan. Ro do pe hami ro. Molo hamu sian bona pasogit, disi ma hita annon marcerita, mangkatai, disi ma hita annon mangandungi. Ya, makanya sekarang fokus untuk mengantar. Songon i ma hata sian hami tu hamu Raja Simbolon, songon i tu hamu amangboru, denggan ma boan anggimu. Jadi mauliate ma tutu songon hata panimpuli sian hami. Mauliate di Tuhanta di partangkok-tangkok ni mata ni ari on. Tolhas do hami tu bagasmuna di bagasan marhahipason, marhite pangiring-iring ni Tuhanta, suang songon i nang hamu keluarga besar na hudapothon hami. Sehat do hamu hudapothon hami. I do tutu di hamu saluhutna amang, keluarga besar Raja i Simbolon, dison ro do hami sian hulahula Raja Malau. Nangkin tutu adong do huboan hami boras siribur-ribur, boras sipir ni tondi. Sai pir ma tutu pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tutu tondinta saluhutna, luju-luju ma nang di angka pangomoan. Ima tutu. Nangkin tutu di angka kewajiban nami, hupasahat hami do tu namboru na huhaholongi hami on, ima ulos parsirangan manang ulos saput. Molo tung songon i pe amang raja na boi hupasahat hami di tingki on, tarsongon ulos parsirangan nami tu namboru nami on. Goarna do daina amang raja, ala tangkas do ulaon sarimatua. Jala nang singkop dope anak na marhasohotan, molo tung songon i pe ulosna na boi hupasahat hami ba uli ma rohanta saluhutna. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata, sai anggiat ma diain namboru nami on huta siamunna, asa gabe parjambar namboru nami on di harajaon ni Tuhanta i. Tarlumobi ma tu saluhut angka pomparanna, angka bere nami, ibebere nami ate. Ulos na hupasahat hami, ulos na hapal sitorop rambu, parhitean nami do i martangiang tu Tuhanta. Asa anggiat nian di pudi-pudi ni namboru nami naung jumolo mangguling ari on, di naung sada hamu saleleng on lam tu sadana, dirahut holong na sian Tuhan i ma hamu saluhutna ate. Pos roha nami di angka sitaonon na taadopi di partingkian on, molo berserah do hita tu Tuhanta, semua akan indah pada waktunya. Jadi di na laho boanonta do namboru on tu bona pasogit, tangiang nami ba Tuhan ma na manjoloi angka langkamuna. Boi mardalanan on muse suhathononmuna do denggan namboru on di bona pasogit. Boi mulak hamu tu kota parserahan on di bagasan marhahipason. Songon nidok ni natuatua on nangkin i, adong dope partingkian muse di na laho mangkatahatai hita, disi pe hupaganjang hami angka hata na uli hata na denggan tu hamu saluhutna pomparan ni namboru nami on. Jadi suang songon i ma nang di hamu saluhutna amang keluarga besar Raja Simbolon. Molo tung songon i pe na boi pambahenan nami di tingki on, anggo tangiang nami nian tu Tuhanta, naeng ma nian namboru nami sahat tu na saur matua. Molo dung saur matua, boi ma lobi lumehet patupaon nami, lobi sangap namboru bahenon nami. Alai nang boi ala rohanta, nga ingkon i haroa partingkianna, ingkon di partingkian on hita marsirang dohot namboru on. Ba molo tung songon i pe parhitean ni tangiang nami, marhite ulos herbang na hupasahat hami di partingkian on ba, gok ma rohanta saluhutna. Jadi tarsongon i ma didok roha sian hami na marhahamaranggi na adong di Bandung on. Songon i namboru dohot berena, on pe hupasahat ma tu ho bapa na ro sian Kota Bekasi, gohi ma di angka tangiangta. Jadi songon i ma tutu, di naung liat hami pasahathon angka hata tangiang nami tu Amanta Pardenggan Basa i, on pe tutu songon hata ni situatua ma dohonon nami, asa tingko ma i giring-giring bulung na i rata-rata. Hata na uli, hata na denggan, hata gabe, hata pasu, tarlumobi hata di tangiang na hupasahat hami, na pasauthon ma tong Amanta Debata. Asa aek marjullak-jullak ma inna marjullak sian batu, aek na i pinamasuk tu pinggan pasu jala diboan hot martonga ni jabu. Hata gabe hata pasu na hupasahat hami di partingkian on, asa hot ma ampu hamu, hot martonga ni jabu. Partingkian on hupasahat hami tu hamu raja i Raja Simbolon. Mauliate ma, santabi ma di punguan loloan sarimatua, di hamu hulahula nami Raja i Malau rap dohot saluhut ma angka oloanmuna. Tulang na burju, andorang so huampu hami marhite-hite angka hata na uli hata na denggan, pasian hamu ma jo nian tulang, naeng ro hami marsomba tu adopanmuna, maniuk hamu saluhutna, i angka tulang dohot nantulang nami. Songon i ma pangidoan dohot elek nami parjolo, tu hamuna raja nami. Gabe horas. Ulaon di hamu amang parmusik nami. Amang parmusik nami. Gabe, amang. Naeng manomba raja ni hulahula nami hami, asa baen hamu ma gondang somba i. Ayo. Tongtong tapuji Tuhanta di parpunguanta dohot ni roha ulaon sari matua di partingkian on. Parjolo raja bolon dohonon nami songon pandohan ni natuatua, tangan do na botohon, ujungna i do jarijari, jarijari sampulu marsiganjangganjang. Jumolo hami marsantabi amang raja, inang soripada, di angka na hurang lobi, lumobi ma di pancakkon nami di haroro ni raja i, tongtong ma hamu mangajari jala manuturi. Tulang na burju, di pala partingkian on tangkas hupangkilalahon hami do di saluhutna angka holongmuna na margelleng i. Lumobi ma di anakkon nami dohot di boru nami dohot di pahompu nami di apala partingkian on. Tangkas do nangkin raja bolon di haroromuna, dipasahat hamu do tu adopan nami boras sipir ni tondi. Songon tangiangmuna i ma tutu raja bolon. Asa pir ma tutu pongki, bahulbahul ma pansalongan. Marhitehite angka tangiangmuna i raja nami, sai pir ma tutu tondi nami tu joloan on, sai julujulu ma nang angka pangomoan. Raja nami raja bolon, diuduti hamu do nangkin. Dipasahat hamu angka pangitean ni holong, pangitean ni angka pasupasu, marhitehite angka, i ma songon ulos na ganjang. Anggiat ma antong ganjang ma di hami barita horas, ganjang ma di hami barita horas dohot barita panggabean tu joloan ni ari on. Jala dipasahat hamu ulos na habang, sai las ma daging ni angka hami, tarlumobi ma ianakhon nami dohot angka boru nami on, i ma beremuna dohot ibeberemuna dohot angka pahompumuna on tu joloan ni ari on. Tulang na burju, tulang na basa. Anggiat ma tutu marhite angka hata poda dohot i angka hata tangiang na pinasahatmuna di hami, tarlumobi ma i di angka anakhon nami on. Sai tongtong ma gabe i tungkot di na landit di nasida, jala sulu di na golap, di na laho mandalani manguduti angka pardalanan ni ngolu ni nasida annon tu joloan ni ari on. Raja nami raja bolon, tongtong do mangido hami, gomos tu adopanmuna saluhutna, asa tongtong boan hamu hami di tangiangmuna, asa tongtong margogo hami raja nami di lungun ni roha di panadingkon ni inang na sarimatua on tu joloan ni ari on. Raja nami raja bolon, molo tung songon i pe di apala partingkian on, tongtong do lumobi ma i angka anak magodang di jolo nami on. Sai tongtong ma asa hatop dapot sirongkap ni tondi ni beremuna on dohot angka ibeberemuna on. Asa tung anggiat raja bolon, jumpang i angka di tingkina, dapot i angka di ombasna. Molo tung songon i dope na boi partingkian on hubaen hami, songon na manomba hamu pasangaphon hamu raja ni hulahula nami, dapot ma di partingkian angka partingkian na denggan muse tu joloan ni ari, songon hata nangkiningan i, sai dapot silas ni roha di pudipudian ni dainang sisarimatua on. Asa didok natuatua, tombak ni Simalungun parboanon ni Simamora. Marhitehite angka tangiangmuna i, hatop ma sai angka na lungun i, dapot ma angka silas ni roha. Raja nami raja bolon, molo tung pe songon i saotik i angka hata na uli, hata pangampuon sian hami angka raja ni pamoruonmuna. Las ma rohamuna, asa dohonon ma songon pandohan ni natuatua: Tutu ma inna anduhur, tio ma didok lote. Hata na uli, hata pasu, hata na denggan na pinasahatmuna i, dipasauthon Amanta Debata, sai unang ma antong muba, unang ma mose. Raja bolon, dung simpul annon sian parpunguan ingananta on, hupangido hami ma tu adopanmuna, asa langsung ma annon hita marsipanganon. Songon i ma hualap hami tu adopanmuna mardongan mauliate. Sidok boti ma partingkian on hupasahat hami ma tu adopanmuna hulahula nami. Uli umur. Jadi andorang so tapaujung parpunguanta marhite tangiang, parjolo hita marende muse sian Buku Ende nomor 383. Adong do angka na di sumber. Adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i, laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i. surgo i do ahu. Dapothon ahu tu surgo i, ai ho pe sonang do disi. Laho ma ahu, laho ma ahu dohot udutna. Dapothon ahu tu surgo i, ai ho pe sonang do disi. Di hita amanami, inanami, tapaujung ma parpunguanta on, laos rap ma hita mangido di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on panganuan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia mandongani hita olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Amang parmusik. Asa hujalang hami bona hasuhuton, tarlumobi ma bere-bere nami, bapa uma jo.